2016 platvormis on täiendatud ka süsteemi muutujate järgimist. Üsna tihti võid sa tabada ennast olukorras, juhul kui sa kasutad muuhulgas skripti faile, makrosid ja mingil põhjusel see skripti käivitus jääb pooleli, siis võib juhtuda, et ei taastata endist olukorda, ehk siis süsteemi muutuja võib jääda väärtusele, mida sa tegelikult ei soovi. Üsna tihti on tulnud ette olukordi, kus fail DIA nimeline süsteemi muutuja jääb kogemata väärtusele 0. Vaikimisi on ta ühe peal. See süsteemi muutuja reguleerib, kas näidatakse AutoCADi keskkonnas dialoge või mitte. No näiteks faili salvestamisel, faili avamisel ja nii edasi. Kui ma panen selle hetkel 0 peale, siis ma panen tähele, et all paremas servas mind informeeritakse, et üks süsteemi muutuja, mida ma olen palunud järgida, et selle väärtus on midagi muud, kui ma eeldan. Seega ma saan siin klikkida Click to View Change või siis vastaval ikoonil, ka ikooni peal võin seda sama teha. Ja seega kuvatakse Dialog System Variable Monitor. Ma näen kollast hüüumärki File DIA sektsioonis. Minu eelistatud väärtus on 1, kuid hetkel on see 0. Ja milles see väljendub? Kui ma hetkel panen siin Cancel, kui ma näiteks tahan avada joonist Open, siis kuvatakse mulle segane käsurida, et ma peaksin nagu just kui teadma seda rada, kus ma failid on avada. Üsna tihti on tulnud ette seda olukorda. Ja kui päris täpselt ka ei tea, et milline süsteemi muuta seda reguleerib, siis ongi abiks just see järgimissüsteem. Ja saan siin taastada endise olukorra, klikides nupul Reset All. Siia nimekirja ma saan endale olulisi süsteemi muutujaid lisada, mida kontrollitakse, ja selleläbi on mul ka lihtsam kontroll, et neid kogemata ei muudeta. Ülal on ka siis see võimalus, et Enable Balloon Notification, kus lisaks vastava ikooni ilmumisele kuvatakse ka tekstiline info hoiatusega, et süsteemi muutuja väärtus on midagi muud kui meie eeldame. Nii et üsna asjalik lisavigur. Kuna üha rohkem me kasutame AutoCADi platvormil erinevaid teisi tarkvarasid ja need teised tarkvarad tahavad käivitada siis oma enda koodi, laadida skripte ja nii edasi, siis AutoCADi tarkvaras on ka turvalisuse sätteid selles osas veidi korrigeeritud muudetud. Nimelt kui ma lähen Options dialoogi ja seejärel paanile System, siis ma näen siin sektsiooni Security ja seejärel ka nuppu Security Options. Klik selle. Saan määrata lihtsa nupuga, kas väliste failide laadimine on kõrge turvalisusastmega või mitte ja kas näidatakse ka hoiatusi. Lisaks sellele ma saan ka sektsioonis Trusted Folders lisada neid asukohti, kust laadimine on turvaline. No näiteks mingite kindlate tarkvarade installatsiooni kataloogid.